¿Sueles apretar la mandíbula sin darte cuenta? ¿O duermes con los dientes y la mandíbula apretada? Te voy a enseñar a hacer unos ejercicios para quitar tensión de la mandíbula y relajarla, para poder descansar y evitar problemas dentales, problemas en la articulación de la mandíbula y el bruxismo, además de evitar dolores de cabeza por crear esta tensión en la mandíbula y problemas de cuello, ya que esta tensión se extiende al cuello y a la nuca. El bruxismo tiene su origen, que es psicológico por exceso de estrés y rabia contenida, y no vamos a conseguir eliminar esta tensión en la mandíbula si no eliminamos estas circunstancias de nuestra vida. Pero con estos estiramientos y ejercicios conseguiremos aliviar los síntomas y la tensión, mejorando nuestra calidad de vida. Este ejercicio número 9 lo podemos hacer sentados en el suelo, en la cama, en una silla o de pie. En este vídeo vamos a hacer unas presiones en el cuello y en la nuca que nos van a servir para desbloquear la tensión en la mandíbula y para el bruxismo, porque al apretar la mandíbula tensionamos la nuca y todo el cuello, causando problemas cervicales o hernias cervicales. Vamos a presionar con los dedos en los laterales de todo el cuello y de la nuca, implicando también la cima del trapecio como estoy haciendo. Podemos hacer esta descarga en nuestro cuello varias veces al día durante varios minutos para aflojar la tensión, buscándote puntos dolorosos y presionándolos para dispersar estancamientos y tensión. Procura tener siempre durante el día la boca entreabierta, con la lengua dejada caer en el paladar suavemente para evitar la tensión mandibular. Voy a subir una serie de vídeos, cada uno con un ejercicio distinto, para que puedas practicar cada ejercicio el rato que tú necesites conveniente para descargar la tensión acumulada en tu mandíbula. Y puedes repetir los ejercicios de todos los vídeos de 1 a 3 veces al día. Sigue haciendo el resto de los ejercicios que muestro en los siguientes vídeos.